Mistrzostwa świata zaczynają coraz bardziej nas interesować. Wchodzimy właściwie w fazę decydującą w grupach eliminacyjnych. Dzisiaj mamy 3 bardzo ciekawe spotkania. Argentyna, która rzeczywiście zagrała dobrze w pierwszym meczu, szczególnie Leo Messi, gra z Koreą, która jest drużyną bardzo niewygodną, ale wydaje mi się, że siła Argentyńczyków, mimo że będą grali bez Varona, jest tak wielka, że trudno myśleć o jakimkolwiek innym wyniku niż zwycięstwo Argentyny. Na Koreę trzeba uważać, natomiast wydaje mi się, że siła ofensywna Argentyny jest tak duża, że w końcu to spotkanie wygrają. Jeżeli chodzi o mecz Grecja-Nigeria, Grecy zawiedli w pierwszym spotkaniu. Myślę, że ciężko będzie im się podnieść. Nie jest to drużyna szybka, tak zdeterminowana, jak widzieliśmy kilka lat temu w Portugalii. Natomiast ktoś musi bronić, że tak powiem, honoru drużyny z Czarnego Lądu. Nigeria, wydaje mi się, ma więcej argumentów, żeby pokonać Grecję, dlatego jeżeli miałbym się wypowiedzieć na temat wyniku tego meczu, czy miałbym coś zaproponować, to uważam, że będzie to zwycięstwo Nigerii. Meczem na pewno bardzo interesujące spotkanie Francji z Meksykiem. O Francuzach mówi się dużo, a przede wszystkim się mówi o ich polemikach, o tym, co się dzieje w ich obozie, o tym, kto ma grać, kto nie ma grać. Wydaje mi się, że w dniu dzisiejszym zobaczymy od pierwszej minucie Henry, który ma wzmocnić siłę ofensywną drużyny francuskiej. Spotkanie z Meksykiem jest bardzo ważne i Francuzi będą szukali zwycięstwa za wszelką cenę. Na pewno w teorii są rywalem, natomiast ja bym się nie zdziwił, jeżeli Francuzi by się bardzo męczyli z drużyną meksykańską i w końcu zakończyłoby się to remisem. Choć logika mówi, że Francuzi to spotkanie powinni wygrać.